Muy bien. Entonces, primero, buenas noches a todos. Gracias por estar acá, gracias por participar. Hoy es miércoles 22 de septiembre del 2021 y estamos aquí reunidos para hacer un fortalecimiento acerca del bruxismo. Esto es algo bastante normal, ¿no? Que pasa a muchas personas, que puede ser durante el día o durante la noche, rechinan los dientes, apretan demasiado y esto puede causar un sinfín de problemas, dolores, molestias que se empiezan a sentir durante el día, ¿sí? Entonces, bueno, como siempre, a los que padezcan esto, les voy a pedir que le pongan un valor, que le pongan un número a ese malestar que sienten, si que ustedes son conscientes de que rechinan los dientes o de que los apretan demasiado, un valor de cuánto me afecta o de cuánto me preocupa, de 0 a 10, para cada uno de ustedes. No es necesario que me lo cuenten, simplemente que ustedes lo coloquen para que después podamos comparar al final, ¿sí? Y vamos a empezar como siempre hacemos, poniéndonos fuertes para que estemos neutrales, centrados, equilibrados, estables, sin mente en vacío y sin espíritu. Vamos a quitar y borrar primero todos los asuntos no resueltos. Vamos a quitar los asuntos no resueltos, estos que nos generan preocupación, que pueden tener que ver con economía, con salud, con relaciones. Vamos a quitar toda esta preocupación que no nos deja como dormir de una forma relajada. Entonces vamos a quitar todo eso, total, completo y permanentemente. Y vamos a quitar toda la información, la interpretación y la percepción errónea que tenemos de que tenemos como que pensar mucho en el problema, sostenerlo, revisarlo, ¿no? Muchas veces decimos, quiero solucionar tal cosa, tengo que pensar cómo lo voy a hacer. Estamos acostumbrados a usar la mente, pero aquí en este método queremos usar el cerebro para resolver estas situaciones. Entonces vamos a poner fuerte nuestra inteligencia física, la inteligencia física del cuerpo, de nuestras células, y nos vamos a poner fuertes para resolver todos los asuntos, los inconvenientes, los problemas. Aquí lo primero que me llega es como un no tener la energía para resolver los problemas. Vamos a quitar y borrar todo esto. Total, completo y permanentemente. Todas las veces que sentimos que no teníamos la suficiente energía, el suficiente conocimiento, la suficiente valentía para generar la solución a ese tema. Entonces vamos a quitar todo eso, tal vez porque requiero enfrentar a una persona difícil, tal vez porque lo que requiero es muy arriesgado desde mi punto de vista. No sé, laboralmente puede ser que no me guste el lugar donde estoy, pero tampoco me arriesgo a soltarlo. Entonces vamos a quitar y borrar todo esto. Total, completa y permanentemente, de cuerpo, de mente, de espíritu, a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Y vamos a quitar y borrar todas las situaciones que se sienten como encrucijadas, como entre la espada y la pared, entre dos cosas malas, ¿no? Esto es malo y aquello también parece malo. Vamos a quitar todo eso. Total, completo y permanentemente, de cuerpo, de mente, de espíritu, 100% del tiempo con tiempo infinito. Vamos a ponernos fuertes para conectar con las soluciones a cada uno de los temas que nos generan tensión, malestar, preocupación. Nos fortalecemos para conectar con esas soluciones y nos vamos a poner fuertes y neutrales. Si son las soluciones que esperamos, fuertes y neutrales si son soluciones diferentes a las que esperamos. Porque a veces en nuestra mente tenemos una idea de cómo se podría solucionar esto y muchas veces no se presenta así, pero vamos a ponernos fuertes a recibir esa solución, esa forma que puede aparecer, que tal vez no se nos ocurrió, no estaba en nuestra mente, no estaba en nuestros planes, pero que sí es válida para solucionar esto. Entonces nos vamos a poner fuertes para conectar con estas soluciones. Lo hacemos al 100% y con potencial infinito.
100% del tiempo con tiempo infinito. También vamos a nivelar la energía de todos los asuntos sin resolver. Nivelamos para que nada sea demasiado grave, demasiado grande o demasiado como imposible. Vamos a quitar todo eso. A veces hay ciertas situaciones que las vemos o las interpretamos como imposibles, pero sí tienen conexión, sí tienen solución, solo que hay que empezar a quitarnos esto de que nosotros creemos o nosotros etiquetamos esa solución como imposible o esa situación como imposible de resolver. Entonces vamos a quitar eso, todo lo que hayamos estipulado, creído, sentido que es imposible para nosotros, lo vamos a quitar ahora. Le quitamos estas etiquetas, le quitamos estas definiciones, le quitamos nuestros propios juicios y también le vamos a quitar y borrar que nuestros ancestros o nosotros mismos en otras vidas no hayamos tenido una solución válida para eso. Lo quitamos de cuerpo, de mente y de espíritu a 0 menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Volvemos a centrarnos, equilibrando nuestros centros energéticos. Ponemos fuerte nuestra línea media, los 5 cerebros, meninges. Fortalecemos y nivelamos toda esa energía total, completa y permanentemente al 100% y con potencial infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Ahora, si empezamos a pensar en las debilidades que generan bruxismo para este grupo, si pertenecen a nosotros, si vienen de otros, si esto es de ancestros, colectivo, vamos a quitar y borrar toda la atención que viene del colectivo, toda la atención que yo estoy recibiendo cuando miro a mi alrededor, lo que no está bien, lo que no me gusta, lo que no está resuelto, la inseguridad, no sé, los niños que mueren de hambre, todo eso vamos a quitarlo y borrarlo para que no nos afecte. Acá no hablamos de que no nos involucremos o no hagamos cosas por los demás, es como solamente quiero que eso deje de afectarme cuando duermo. Entonces lo separamos de nosotros, total, completo y permanentemente. Lo hacemos al 100% y con potencial infinito. 100% del tiempo con tiempo infinito. Y vamos a quitar todo lo que nosotros en otras vidas nos hayamos identificado con todos esos problemas, con la pobreza, con la sensación de desamparo, con la violencia, con la inseguridad. Vamos a quitar y borrar todas estas definiciones con las que nos hemos identificado en esta y en otras vidas, pero más que nada viene de otras. Vamos a quitar todo eso total, completa y permanentemente, de cuerpo, de mente, de espíritu, a 0 menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Vamos a quitar, borrar, soltar y eliminar el efecto acumulado y los detonantes de todo aquello que he intentado para resolver mis situaciones, para resolver mi estado, y no ha funcionado o no ha funcionado de forma completa. Y vamos a quitar que eso nos haya generado como decepción, frustración, un cierto grado de enojo. Y vamos a separar todas las veces que este enojo es como que lo queremos contener, no lo queremos mostrar, no lo queremos expresar. Entonces, ¿qué pasa? Apretamos también los dientes para contener. Vamos a quitar todo eso. Todas las veces que lo hicimos, el efecto acumulado y los detonantes, y vamos a quitar todos los juicios con respecto al enojo. Por ejemplo, si yo no me identifico como una persona que se enoja mucho, tal vez no me permito expresar mi enojo, no sé, a mis padres, a mi pareja, a mis hijos, porque también tenemos esto de lo social, lo cultural, de que no es correcto, de que no es debido, de que no me puedo descargar con ellos. Entonces vamos a quitar y borrar esta información, interpretación y percepción errónea con respecto a que no puedo enojarme, que no es válido, que no es correcto. Lo quitamos de cuerpo, de mente y de espíritu, porque lo que queremos es dejar de reprimirlo. Acá no se trata de que seamos unas locas gritonas, sino que
Solamente dejemos de reprimirlo. Vamos a ponernos fuertes para encontrar formas de poder expresar el arte, la pintura, el deporte, la limpieza, lo que sea, ¿no? Que yo pueda sacar de mi cuerpo, incluso a través de la escritura, que yo pueda sacar de mi cuerpo todo eso que estoy cargando, todo esto que me preocupa y todo eso con lo que he conectado que muchas veces no es propio. Vamos a quitar y borrar también toda la energía de frustración que esté cargando o que venga de mí, la que venga de otros, de ancestros, de colectivos, de otras vidas. Vamos a quitar, borrar, soltar y eliminar todo eso de cuerpo, de mente, de espíritu, a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Si seguimos pensando en las razones, causas, fuentes de este bruxismo para este grupo, vamos a quitar y borrar toda la... Es como la energía de eso que al mismo tiempo que me frustra, lo abandono, ¿no? Tengo tanta frustración que abandono lo que sea, un proyecto, una idea, una circunstancia. Entonces vamos a quitar y borrar todas las veces que sentimos que la frustración se apoderó de nosotros, que de alguna manera nos ganó. Quitamos todo eso, total, completo y permanentemente, del cuerpo, de mente, de espíritu, y todas las razones, causas y fuentes por las cuales nos sentimos derrotados por esa frustración. Vamos a quitar también todos los episodios de angustia, angustia que no nos permitimos y hasta es como si no la reconociéramos como una angustia. Vamos a quitar y borrar toda esa angustia que se siente en el pecho, todo eso que nos genera malestar, lo quitamos de cuerpo, de mente, de espíritu, a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Vamos a ponernos fuertes a que todas estas energías las podamos disolver, diluir y desintegrar de nosotros. Las vamos haciendo más pequeñitas y las vamos eliminando a través de los portales de salida, en las manos, en dedos de las manos, pies y dedos de los pies, ano, recto, vejiga, pecho, espalda, barbilla y bajo barbilla y axilas. Vamos a fortalecer que el sistema linfático lleve a los portales de salida toda esta información, toda esta energía, y vamos a fortalecer para eliminar bloqueo, congestión, estancamiento, fermentación, infestación, infección en el sistema linfático. Todo esto lo quitamos, eliminamos, soltamos, desbloqueamos al 100% y con potencial infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciar, recalibrar y reprogramar. Vamos a ponernos fuertes para los cambios, fuertes para reprogramarnos, fuertes para incorporar otra información y quitar la información anterior, ¿no? Si no es solamente y vamos a incorporar información, tengo que quitar la anterior que no funcionaba, que no servía o que no me llevaba al resultado que estoy buscando. Entonces nos fortalecemos para todo aquello que necesitamos en este momento soltar y nos vamos a fortalecer para todo lo que en este momento necesitamos incorporar. Y vamos a quitar la información, interpretación y percepción errónea de que no es posible cambiar fácilmente, de que es un proceso, de que lleva tiempo. Lo vamos a quitar todo esto, total, completo y permanentemente. Lo llevamos a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Vamos a quitar y borrar todas las lealtades, votos, promesas, juramentos, comunidades, sociedades que hayamos creado con nuestros ancestros de forma consciente, no consciente o inconsciente para repetir sus historias, para reparar sus historias, para llevar hasta las culpas de otros, ¿no? Vamos a quitar todo eso que hayamos creado de forma no consciente para sentirnos parte de ese clan, de esa familia,
Lo vamos a quitar ahora, total, completo y permanentemente. Y eso no hace que nosotros dejemos de ser parte, simplemente hace que dejemos de cargar esta información, ¿no? Nos vamos a poner fuertes a soltar toda esa información que nos genera dolor, que nos genera malestar, que nos genera incertidumbre o que nos genera como retrasos, ¿no? Parece que nos retrasamos en nuestra vida, que no hacemos cosas por nosotros porque estamos haciendo cosas por otros. Entonces vamos a quitar, borrar, soltar y eliminar todo eso de cuerpo, de mente, de espíritu, a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Ahora vamos a quitar y borrar todas las desigualdades con respecto a la mandíbula inferior y mandíbula superior, y vamos a nivelar la energía de la parte inferior con la parte superior y la superior con la inferior. Lo hacemos al 100% y con potencial infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Vamos a fortalecer todos y cada uno de los dientes, sus raíces. Vamos a fortalecer sus conexiones nerviosas y vamos a quitar y borrar toda la información, interpretación y percepción errónea que viene del colectivo, de que, no sé, de que los dientes a cierta edad se empiezan a perder, se deterioran, no es fácil conservarlos. Todo esto que nos hayan dicho, de que el bruxismo se mejora pero no se cura, no se sale de ahí, vamos a quitar eso también. Total, completo y permanentemente, del cuerpo, de mente, de espíritu, a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Vamos a quitar y borrar también toda la información, la interpretación y la percepción errónea con respecto a aquello que debemos callar. Y vamos a quitar y borrar todas las veces que nosotros, que nuestros ancestros hayan sido castigados por hablar y nosotros sintamos que tenemos que callar, hay que cerrar la boca, que tengamos como incorporada la orden de cerrar la boca. No hables de lo que no sabes, no opines, si tu opinión no sirve, no la digas. Entonces vamos a quitar y borrar toda esa información que también nos genera tensión con respecto a mantener la boca cerrada. Quitamos eso, total, completo y permanentemente. Gracias, gracias María. No veía que estaba cerrado. Bien, entonces, acá voy a desactivar un par de micrófonos que me quedaron abiertos. Bien, ok, vamos a quitar entonces todas las veces que nosotros, que los ancestros, tuvimos que mantener la boca cerrada. Quitamos esa energía total, completa y permanentemente, y toda nuestra información, interpretación y percepción errónea de que esto nos perjudicaba o nos beneficiaba en el momento. Lo vamos a quitar todo esto de cuerpo, de mente, de espíritu, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Vamos a quitar, borrar, soltar y eliminar también el efecto acumulado y los detonantes de todos aquellos secretos que nos vimos obligados a guardar, para que no sea un lío familiar, para que no se sepa tal cosa, para que no perjudicara a otra persona, o porque eso va a generar dolor, o porque va a generar malestar, sobre todo a nivel familiar. Vamos a quitar y borrar todas estas experiencias de haber sentido, de haber creído, de haber interpretado que era necesario guardar silencio. Lo quitamos de cuerpo, de mente, de espíritu,
a 0 menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Y también vamos a quitar y borrar todo aquello que haya hecho que nos acostumbremos a guardar silencio, a no opinar, a no objetar, a no protestar cuando algo es, no sé, ilógico, cuando algo es negativo, cuando algo no nos parece, ¿no? Vamos a quitar esto que nos impide hablar, que nos impide comunicar, que nos impide expresar. Lo quitamos de cuerpo, de mente y de espíritu a 0 menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito, con el efecto acumulado y con los detonantes de todo esto, 100% del tiempo con tiempo infinito. Incluso es como un poquito también me sacrifico, me guardo este secreto, me guardo esta información para que la familia no sufra, ¿no? Y entonces empiezo a sufrir yo. Los dolores, las molestias, puede ser que se me quiebre un diente, puede ser que se me genere una carie interna. Entonces vamos a quitar y borrar todas las veces que también he sentido o he generado este sacrificio. Lo quitamos de cuerpo, de mente y de espíritu a 0 menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Bien, si seguimos pensando en las causas, razones y fuentes de este bruxismo, de este apretar los dientes, si viene de nosotros, de otros, que viene de otros, de ancestros colectivos, de otras vidas, vamos a quitar y borrar todas las consecuencias, podría decir, de haber desobedecido órdenes. Vamos a quitar y borrar todas las consecuencias que hayamos tenido en otras vidas de haber desobedecido, y todo lo que en esta vida es como estamos atentos o estamos ocupados o estamos preocupados de obedecer. ¿Obedecer qué? El no hablar, el no contestar, ¿no? ¿Cuántas veces a veces nos dicen, no, siendo niños, ¿no? No le contestes a tus mayores, no contestes esto, ¿no? Y entonces también por obediencia vamos guardando silencio, vamos callando, vamos dejando de expresarnos libremente. Entonces vamos a quitar y borrar todo aquello que esté impidiendo, limitando o como siendo contrario a expresarnos libremente. Todo esto lo quitamos, lo borramos, lo eliminamos a 0 menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Y vamos a quitar también todo el dolor físico, todo el dolor emocional, todo el dolor psicológico que nos genera ver que todas estas cosas estén pasando en nuestra familia, ¿no? Es como si me cuesta asimilar, me cuesta aceptar, me cuesta reconocer que estas cosas pasen en mi familia. Lo vamos a quitar, borrar, soltar y eliminar a 0 menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Y por eso es tan importante la neutralidad ante las cosas, ¿sí? Estar neutrales ante lo positivo y no positivo, negativo, no negativo, que podamos oír, que podamos decir, que podamos expresar. Nos vamos a poner fuertes para poder hablar con libertad, expresar con libertad, siempre desde el respeto, por supuesto, pero poder decir las cosas. Entonces nos vamos a fortalecer para esto también, para poder ponerle nombre a aquello que nos pasa, para poder ponerle una forma a eso que nos pasa internamente. Y muchas veces no lo interpretamos o no lo terminamos de reconocer, porque estamos tan ocupados escondiéndolo, reteniéndolo, reprimiéndolo, que no le ponemos una forma o no lo reconocemos como tal, como un problema, por ejemplo. Entonces vamos a quitar, borrar, soltar y eliminar todo aquello que esté en este momento funcionando como un velo, como algo que no me deja terminar de diferenciar, ver, reconocer qué es lo que pasa en mi vida, qué es lo que no me gusta en mi vida, con mi pareja, con mi familia, en mi propia circunstancia. Vamos a ponernos fuertes para poder expresar de alguna manera,
Acá no necesariamente se trata de voy a hablar con tal persona. Es que yo pueda expresar de alguna manera para dejar salir de mi cuerpo esta información y lo vamos a hacer al 100% y con potencial infinito y nos vamos a poner fuertes a reconocer qué emoción exactamente estoy reteniendo, qué emoción estoy no permitiéndome ver o no permitiendo salir. Nos vamos a poner fuertes entonces como a reflexionar sobre esto, ¿no? No se trata de pensarlo demasiado, simplemente encontrarlo ahí. A veces pasan las consultas, ¿no? Que las personas tienen una idea de lo que les está pasando, pero que no tienen ni idea realmente de dónde eso viene, cuáles son los orígenes, las causas y las fuentes de que eso les pase. Y cuando a veces les digo cosas que pueden ser muy locas o que pueden venir de otras vidas, es como si nunca me hubiera imaginado, ¿sí? Entonces esto pasa muy seguido. Vamos a ponernos fuertes, neutrales ante los orígenes de las cosas, los orígenes de las situaciones que estamos viviendo. Y vamos a quitar las propias conclusiones, las propias proyecciones, los culpables que tenemos en nuestra mente, donde decimos papá esto, mi hermano esto, mamá aquello. Vamos a quitar todo eso. Tal vez esa es la forma como se manifestó en esta encarnación, en esta oportunidad, pero no es realmente el origen. Entonces vamos a ponernos fuertes a reconocer cuando trabajamos con este método los orígenes, las causas, las fuentes, donde esto realmente reside. Nos vamos a fortalecer para esto y cuando encontramos la fuente, cuando encontramos el punto, esa energía se disipa. Nos vamos a fortalecer entonces, a quitar todas las falsas herramientas. Reprimir, negar, adormecer, mentir, cerrarse y olvidar. Y aquí la que más estamos usando es la de cerrarse. Cerrarse ante una situación. Déjame, ya lo voy a resolver. No, ni me hables de esto, que no lo quiero pensar o no lo quiero ver. Vamos a quitar todas las veces que hemos dicho esto, hemos hecho esto, total, completo y permanentemente, y nos vamos a poner fuertes para resolver esas energías, quitarlas, disolverlas, desintegrarlas, borrarlas totalmente de nosotros, sin juicio, sin crítica, sin karma y sin esfuerzo. Y lo hacemos al 100% y con potencial infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Vamos a ponernos fuertes para salir de la repetición de las cosas, de que nuestros padres se hayan repetido de otras personas y de que incluso esas otras personas hayan repetido de otras personas. Entonces quitamos todo esto que tiene que ver con la repetición de ciclos, con la repetición de estructuras, con la repetición de ideas y creencias. Lo vamos a quitar de nosotros, total, completo y permanentemente, de cuerpo, de mente, de espíritu. Los llevamos a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Vamos a quitar y borrar todo el efecto físico que ha tenido en nosotros el haber generado este bruxismo. No importa si tengo 10 años con esto, si tengo 2 años, un mes, quitamos el efecto físico en nosotros y todos los traumas físicos que eso generó, sobre todo a nivel de la boca, la garganta, la cabeza. Lo vamos a quitar, borrar, soltar y eliminar a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Y también hay cierto grado como de enojo con nosotros mismos por no poder dejar de hacerlo, porque no pude dejar de sentirlo, porque no pude dejar de generarlo. Vamos a quitar ese enojo, ese juicio con nosotros. Lo quitamos de cuerpo, de mente y de espíritu a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Si seguimos pensando en bruxismo y todas las causas, razones y fuentes, si vienen de nosotros, si vienen de otras personas, de ancestros, colectivo, vamos a quitar y borrar toda la influencia del colectivo en nosotros. Y esto tiene que ver con hacer o no hacer lo correcto.
según el colectivo social, según el colectivo cultural y según el colectivo religioso. Vamos a quitar y borrar todo esto donde estamos girando como siempre en la misma situación. ¿Será esto lo correcto? ¿No será lo correcto? Lo correcto es dejar a tal persona, lo correcto es despedir a tal, lo correcto es que no me involucre, lo correcto es... Vamos a quitar y borrar toda esta tensión que genera el estar persiguiendo lo correcto. ¿Según quién? Según todas las miradas de otras personas, ¿no? Según las estructuras que hemos tomado de otras personas. Vamos a ponernos fuertes aquí con nuestra propia percepción, intuición y sentir, para que este sentir nos vaya marcando lo que es fuerte o débil para nosotros, lo que es un sí o lo que es un no, qué es correcto, qué es bueno, qué es adecuado para mí, más allá de lo que el mundo diga que lo es, ¿no? Nos vamos a fortalecer para esto al 100% y con potencial infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Tal vez yo quiero dejar un trabajo muy bueno para perseguir mi sueño, ¿no? Y la gente se horroriza con eso, ¿no? Por eso es que hablamos de todo lo que el colectivo dice, ¿no? El colectivo dice que tenés que ser feliz porque estás casada y tenés 2 hijos y porque tu marido es bueno, ¿no? Vamos a quitar todo eso, que tengo que ser feliz o que tengo que conformarme o que soy una persona exitosa por esto, por esto, por esto. Vamos a ponernos fuertes con lo que nosotros mismos queremos, deseamos y necesitamos en esta vida, en esta encarnación y de esta, em, sí, como de este mismo año, ¿no? No es que de acá 5 años, sino que en este mismo momento vamos a ponernos fuertes con lo que necesitamos. Tal vez necesito tiempo, tal vez necesito paciencia, tal vez necesito no sé, tolerancia, tal vez necesito aire, espacio. No, vamos a fortalecernos para ir o sea, conectar con esto que queremos, deseamos y necesitamos para nosotros. O sea, ser totalmente sinceros con nosotros con respecto a esto que nosotros deseamos, con respecto a lo que necesitamos. Y vamos a ponernos fuertes para conectarnos con este objetivo de lo que yo necesito, de lo que yo quiero, de lo que yo deseo. Nos conectamos con ese objetivo al 100% y con potencial infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Vamos a quitar, borrar, soltar y eliminar todas aquellas cosas donde esos lugares, esas situaciones en las que no me permito ser libre. No me permito la libertad de decir, de hacer, de opinar, porque tal persona, porque tal otra, porque el jefe, porque... Entonces vamos a quitar y borrar todos aquellos lugares donde yo siento que no tengo la suficiente libertad de moverme, de hacer, de opinar, de decir. Vamos a quitar todo eso, total, completo y permanentemente, de cuerpo, de mente y de espíritu, a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Seguimos pensando en bruxismo y en las razones, causas y fuentes, si vienen de nosotros o de otros, de ancestros colectivos de otras vidas. Aquí vamos a quitar y borrar las memorias de esclavitud en otras vidas, donde, por ejemplo, no recibimos ninguna atención odontológica, ¿no? Porque, bueno, yo era un esclavo y solamente servía mientras trabajaba, ¿no? Y el resto no se cuidaba, no se tenía en cuenta, o no se me tenía en cuenta como una persona. Entonces vamos a quitar y borrar todas estas memorias de esclavitud. Las quitamos de cuerpo, de mente y de espíritu a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Reiniciamos, recalibramos y reprogramamos. Bien, hasta aquí, si me quieren contar si es igual, si es diferente, si el número que pusieron al principio es el mismo, si sienten que algo bajó. Sobre todo, lo numeramos para poder compararlo con cómo nos sentimos después. Si estaba en un 8, y si ahora lo siento en un 5, ya hay un avance, ya hay un progreso. Más alivio, bien. Entonces vamos a
ponernos fuertes para que todo este fortalecimiento siga actuando en nosotros, siga trabajando en nosotros y lo haga al 100% y con potencial infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Fuertes a soltar, borrar, eliminar, quitar toda esta información, interpretación y percepción errónea sobre lo que tenemos que retener. Y también aquí cuando queremos retener dinero, cuando queremos retener la economía, vamos a quitar todo eso, total, completa y permanentemente, de cuerpo, de mente y de espíritu, a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Quitamos toda la tensión que genera en nosotros todo lo que es económico. Lo quitamos de cuerpo, de mente, de espíritu, todas las veces que esto se manifestó, el efecto acumulado, los detonantes, lo quitamos a cero menos infinito, 100% del tiempo con tiempo infinito. Vamos a eliminar la ansiedad, que me dicen acá que tienen. Vamos a quitar toda la ansiedad o todo donde estemos más conscientes en realidad de eso que teníamos, más conscientes de lo que nos pasaba. Bien, estoy en mi último minuto, les agradezco muchísimo que me hayan acompañado en el día de hoy y que me tengan la paciencia cuando esto se corta. Bueno, un beso grande y nos vemos la próxima semana. Hasta luego.